Mangc gaax ih hnoi cuotv nyutc yaac gau, ga'sie nzueic gau. O, nzueic hlo ih hnoi benx Monday, leiz-baaix yietv, 12 hlaax 30. Cuotv nyutc nzueic gau lorqc, mbuo daaih nziaauc maah. Gaax yie mbuo mingh gaanv hei shopping, caux jienv yie mbuo mingh nziaauc maah. Ok, nor laengz zingh oc. Yie mbuo daaih taux naaiv Costco naaiv daaih, ih hnoi naaiv cie camv gau, mv zeiz sic loh. Ih hnoi 12 hlaax nyei 30 ih hnoi. Cuotv hnangv. Ih hnoi duih jienv mbiungc loh, ih hnoi วันที่ 3, leiz-baaix uv, 10 hlaax saeng-faam, leiz-baaix hmz, duih jienv mbiungc aqv. Mv baac hitv naaiv njiec aanx maiv lorqc, ndorm mv duih, mv baac hitv njiec aanx mi'aqv, duih jienv mbiungc aqv. Yaauc nyei longx nyei liuz, laengz zingh Tin-Hungh daaih horpc zuqc duih mbiungc njiec daaih tengx deix. Yiem naaiv California naaiv lungh hlorngx mv maaih mbiungc, mv maaih wuom hopv, zuqc duih mbiungc daaih tengx deix bun mienh maaih zoux ndeic mienh yaac maaih wuom zoux ndeic yaac maaih wuom hopv lo haaix hnangv nor. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh gan jienv daaih mangc yie mingh wuov gaanv dangh hei. Mbuo mienh waac daaih gorngv gaanv hei nor, mv baac mv zeiz dongh wuov nyungc gaanv hei mingh wuov bieqc yiem wuov nyungc, mv zeiz wuov nyungc hei naaiv mingh pou-doix wuov oc, mingh pou-doix maaiz nyanc maaiz hopv wuov, wuov nyungc hei. Hnangv nor laengz zingh oc, gan jienv daaih mangc oc, laengz zingh camv. Zoux maah. Yie mbuo ih hnoi mingh njiec suang lorz nyanc lorz hopv liuz, lauh haic mv nyei loh, naaiv bieqc siang-hnyangx daaih ih hnoi daaih feix hnoi aqv. Bieqc taux siang-hnyangx daaih feix hnoi nor, yie mbuo mingh saau nziaauc mangc gaax, yaac maaih nyutc longx nyei. Mangc gaax deix ndiangx, almond ndiangx, biouv nzengc, normh biouv njang nzengc, cuotv loh, cuotv wuov. Ih hnoi cuotv normh maeng loh, cuotv wuov cunx, cuotv nqoi biangh lorz haaix loh. Cuotv nyutc yaauc nyei, yie mbuo mingh saau nziaauc nor, lauh haic mingh aqv. Duqv 2 hlaax 3 hlaax lengh nyieqc loh. Baac mbiauz zeiv yaac mv lauh nzengc ziangh hoc aqv. Liuz zuqc mingh nziaauc dangh mangc dangh wuom mangc gaax. Mingh uix dangh mbiauz lorqc, mv uix mbiauz, mbiauz yaac hnyouv sie lauh haic. Mangc dangh uix dangh mbiauz. Nor nor, laengz zingh oc. Tov gan jienv mingh, caux jienv mingh nziaauc mangc oc. Gan jienv mingh oc, laengz zingh. Mbuo daaih taux naaiv daaih loh, daaih taux jouh ndiev daaih loh ninh mangc gaax. Daaih kotv taux daaih hnangv, taux daaih liuz mangc gaax maaih nyungc dorh hnyouv daaih uix mbiauz, daaih dorh mbiauz daaih uix mbiauz, mv baac mangc gaax maaih fai mv maaih, maaih i norm cie yiem naaiv. Liuz mangc gaax hnangv nor. Liuz gan jienv daaih mangc jienv oc. Maaih ndau ga'ndiev naaiv maaih dauh janx. Hietv diuh diuh gan naaiv, hietv diuh diuh gan naaiv maaic. Mv jiex lorqc, gorn mv duqv daaih yie mbuo mangc gaax jiex hnangv nor. Mangc gaax haaix ndau maaih kungx nor yie haaix ndau aqv. Hnangv nor laengz zingh oc, gan jienv daaih mangc oc. Laengz zingh. Louh yie mbuo nyei ga'naaiv njiec ndiev, njiec ndiev mangc gaax ndiev hnangv nor. Njiec ndiev mangc gaax janx yaac mbatc duqv nyei fai mv duqv, jangx dauh gorngv ninh gorngv ninh mbatc mv duqv nor. Yie mbuo yaac jauv njiec ndiev mangc gaax. Dauh gux daaih buix nzoih nyei nzoih. Ga'naaiv mangc gaax. O, wuom buangv, wuom hlang nyei. Wuom faaux hlang nyei. Mbuo njiec naaiv daaih mangc jienv mingh, mangc gaax. Janx daaih janx mingh. Morning. Catch anything? Not yet? Got here not too long ago. Oh, okay. Yeah, I was at a different spot. Oh, okay. Okay, thank you. Yeah, thank you. Gorngv mv duqv nor, ninh mbuo ninh mingh ganh norm dorngx liuz, koiv jiex naaiv daaih. Mv dauh yie naaiv mv baac ga'heuv, maaih gaeng longx ga'heuv nyei. Gaeng longx ga'heuv yie mbuo. Yie mbuo maaih lorqc gaeng, maaih gaeng longx nyei lorqc mv baac hietv naaiv aanx daaih maiv haih heuv aqv. Aanx, hietv naaiv zuqc mbatc maiv haih heuv. Nor laengz zingh oc. Gan jienv mangc oc, gan jienv daaih mangc, laengz zingh oc. Mangc gaax bungx jienv diux taux mv hitv daaih, buatc jangx buatc mbiauz-dorn diqv likv diqv likv diqv likv deix hnangv. Mv buatc dongh taux hitv niaa, naaiv zanc hnangv nor. Gaax tov Ziouv Tin-Hungh gaax ceix fuqv bun dauh baav fai duqv lungh muonz lai fai. Ndiev maaih, cingx maaih yietc guanh nzuonx nzengc nyei, mv hieh maaih yietc guanh taux daaih yiem ndau ndiev maengx. Ziangh guanh maaih buo dauh lorqc yiem ndau ndiev maengx. Yie mbuo wuov ngaanc bung ziqc jouh ndiev wuov ngaanc yaac maaih buo dauh. Ninh mbuo yangh zorqv cie jortc jienv mv bung yangh jauv jiex wuov ngaanc bung mingh mbatc wuov ngaanc. Baac mv jangx mangc ninh mbuo duqv fai mv duqv. Liuz yie mbuo naaiv buatc cingx dongz i buo nzunc lorqc mv baac mbiauz-dorn liuz siou mv zuqc. Mv hietv mv buatc dongz aqv. Mv hietv mbiauz, hietv mbiauz-dorn mv baac hietv hlo nyei daaih mv buatc dongz aqv. Hietv liuz, deix janx ndau ndiev maengx lorqc deix. Yie mbuo daaih taux lauh lorqc mv buatc dongz. Naaiv lauh haic mv daaih duqv i hlaax lengh nyiex lorqc, mv daaih taux naaiv. Daaih taux naaiv daaih janx yaac buatc mv duqv, yie mbuo yaac mbatc mv duqv. Aengx zuov dangh lauh deix mangc gaax hnangv nor. Laengz zingh oc, laengz zingh caux jienv daaih mangc oc. Gan jienv daaih oc, hitv deix yie dangh hnangv nor naaiv yie daaih mbuox meih mbuo. Laengz zingh camv, Ziouv ceix fuqv bun oc. Happy New Year, bieqc taux siang-hnyangx daaih feix hnoi ih hnoi. Yiem siang-hnyangx yietc zungv mienh muoz, gunv yiem haaix norm guoqv haaix norm deic-bung yaac longx, tov Tin-Hungh ziux goux, tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn njiec taux dauh dauh, duqv Tin-Hungh nyei baengh orn, duqv Tin-Hungh nyei fuqv yaac ziux goux jienv duqv maaih hnyouv wuonh baengc haih zuqc taux dauh dauh oc. Tov Tin-Hungh ziux goux jienv yietc zungv baengh orn nyei. Bieqc taux siang-hnyangx mingh aengx tov Tin-Hungh ziux goux jienv beu jienv, aengx yietc hnyangx dorng duqv bun haaix dauh maaih hnyouv zeqc naanc. Hnyouv zeqc naanc yaac taux fatv tov Tin-Hungh tengx nqaeqv nqoi zunc cuotv nzengc mingh. Nqaeqv jienv duqv bun haaix dauh haih zuqc hnyouv oc. Laengz zingh oc. Hnangv nor baengh orn nyei. Gorngv baac hnamv diuh, yaac gorngv baac hnamv diuh lingh lingh nyei mv baac Fioux taux daaih ninh yaac wuov dingh mi'aqv. Buatc dongz deix hnangv, buatc mv gengh kuqv njiec camv. Mangc jienv dangh mangc gaax hnangv nor. Mangc jienv dangh mangc gaax ninh haih njiec camv nyei fai haih kuqv camv nyei njiec fai hnangv nor. Mangc jienv oc, tengx mangc jienv oc. Ok, naaiv laengz zingh. Naaiv yaac lingh lingh nyei, mv baac wuov gong-zueiz guangc zuiz taux mv dongz aqv, dingh aqv. Dongz duqv dien hnangv, mv dongz mv fingx. Meih yiem haaix? Meih yiem haaix zuqc fingx? Yie daaih zueiz jienv naaiv lorqc. Yie hnamv jienv mv bun nyei, yie mangc jienv janx bung guangc naaiv jiex njiec taux ninh dingh, ziux jienv nyei hnangv. Haaix gorx, duqv hnyouv duqv hnyouv nyei aqv. Aa yaa yaa. Zorqv ga'naaiv daaih njapv jienv. Zorqv ga'naaiv daaih njapv jienv, zorqv daaih. Ga'naaiv. Haaix gorx. Mangc duqv longx ga'lorqc guangc jienv mv haih ndutv loh naaiv. Nduov daaih mangc gaax. Loh yaac bungx guangc mangc gaax. Bungx guangc oc. Mangc jienv mangc gaax naaiv. Faix gau mangc gaax. Ninh, jiex cuotv loh, ninh zuqc zungh nyei mingh mi'aqv loh. Laengz zingh, laengz zingh, duqv buatc dauh mbiauz dorn mi'aqv. Maiv hlo mv baac laengz zingh duqv buatc mi'aqv. Mangc gaax ih hnoi ih ndorm aengx nzaaux la'fapv daaih, ndui buangv nzengc naaiv, ndui buangv nzengc cie mangc gaax. Tor mingh guangc naaiv caux mv gaengh duqv zeuv. Naaiv zuqc zeuv dangh, zeuv dangh liuz daaih mingh guangc. Ih hnoi naaiv saeng-cietv, zih hlaax saeng-cietv aqv. Liuz, yie naaiv 12 mong lengh, 12 mong ziangh, 12 norm ziangh hoc jiex. Mbuo bienh ga'naaiv dapv jienv naaiv cie, dangh zeuv jienv liuz daaih mingh guangc. Laengz zingh gan jienv mingh mangc oc. Mangc gaax yie mbuo guangc la'fapv nyei dorngx. Mingh huaav ninh mbuo heuc la'fapv mbong, daaih dorh mingh taux daaih cie, dorh mingh wuov cenv ngaanc dapv bieqc ga'ndiev, cenv nie dapv nor lorqc. Laengz zingh hopv wuom oc. Naaiv, zaang jienv wuom mingh oc. Mi'aqv loh, yie mbuo cuotv jauv mi'aqv loh. Gan jienv yie mbuo mingh mangc gaax maah. Ok, yie mbuo mingh go nyei lorqc. 20, 30 นาที dorngx lorqc. Mbuo naaiv faaux zaqc jiex yaac hnangv ga'siepv oc. Yangh bung yaac dingc yangh bung. Yangh bung jiex hnangv, mingh hnangv 59 jauv. Meih mangc jienv nqa'haav. Naaiv daaih zieqc daaih ni. Yie mbuo daaih taux naaiv, taux naaiv mbong, taux naaiv guangc la'fapv-huv mbong naaiv gaax hlang gorn ni. Mangc gaax naaiv, mangc jienv mingh mangc gaax. Hnangv mangc jienv mingh mangc gaax. Naaiv qiex maengx mbong naaiv yie mbuo zinh naaiv zinh ndaangc guangc la'fapv naaiv, ih zanc naaiv ninh mbuo ndui gau la'fapv baaux jiex mbong daaih. Ih zanc naaiv zuqc huaav mi'aqv loh, huaav go nyei, ziqc huaav go nyei. Yie yangh siepv deix mingh. Lauh haic, lauh deix lorqc mv daaih guangc mba'hnoi, wuov norm hnyangx daaih nzunc aqv. Naaiv oc. Buatc wuov ช่อง only nor, wuov ช่อง ni, ช่อง only nor. ช่อง only. Mv faaux wuov. Wuov naaiv ช่อง ni. Naaiv ช่อง only ni, janx ช่อง ni, mbuoqc jiex naaic se. Dangh zuqv janx nziang liuz bun daaih jiex. Ninh nziang jienv naaic mingh bun nyaanh. Dangh mbuo zuqc bieqc nor, janx mingh wuov se bieqc. Mangc oix jiex, mangc gaax jiex, jiex cie cuangv oix jiex. Naaiv ninh mbuo cen ga'naaiv la'haaix baac mbienv huaav ngaanc mbong wuov ngaanc wuov, hlo gau ngaanc norm domh mbong wuov mingh naaic lorqc. Zaax lorh, baeng zaax nyei mi'aqv. Mv nziex wuov. Nuqv jienv ni, nuqv jienv ni, disposal area ni, lorz jiex mbong ni. .com. Faaux jiex mbong loh, faaux jiex loh. Jangx se la'kuqv mv jangx ziux, mbuo zorqv la'fapv gaengh guangc, la'kuqv mv jangx ziux wuov norm dorngx. Se naaic la'kuqv nzengc mi'aqv, la'kuqv nzengc se cuotv mingh zorqv la'fapv guangc, se guangc, guangc liuz yaac maiv jangx zuqc ziux wuov norm dorngx zuqc. Aengx cuotv daaih nzuonx taux mv huaav se jangx zuqc ziux, maiv zeiz ziux fangx nyei mienh. Liuz maiv nangc jangx zuqc ziux. Liuz se mv duqv bun mbuo buatc guangc la'fapv nyei dorngx hnangv haaix nor. Naaiv maaih domh cie tractor wuov, niouv cenv mbuo guangc njiec wuov, ninh mbuo cenv jienv cuotv haav mingh liuz aengx ngaanc jiex nzengc, maaih norm ngaanc jiex nzengc liuz aengx maaih norm aengx cenv jienv mingh. Ngaanc ngaanc yietc hnoi, maaih yietc hnoi maaih deix ziex hnoi nyei ngaanc hiuv jienv liuz ninh mbuo ndui faaux hlang ninh mbuo aengx cenv nie daaih. Cenv nie daaih ninh mbuo ndapv nzoih nzengc liuz aengx guon jienv liuz aengx ndui gu'nguaaic aqv hnangv nor, ndui jienv faaux hnangv nor. O, daaih aqc gaax lorqc, mv zeiz siec mbuo zuqc maaiz guangc nyei yiem naaiv cuangv. Mv hlo faix nyei naaiv, dapv buangv ndoh jienv liuz daaih mingh guangc naaic, yaac se mv jaaix lorqc, 19 ndorn, 19 mbaatv hnangv, se ok nyei. Baac wuov mv zeiz mingh guangc naaic, mbuo mv maaih dorngx guangc aqv. Guangc ndau biauv yaac maaih guangc maaih la'fapv tongv nyei, mv baac faix daaih mv haih camv daaih mbuo mv haih guangc mv duqv naaic, zuqc tor daaih guangc mv baac go nyei hnangv nor. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Baengh orn nyei, bieqc taux siang-hnyangx maaih nyungc jangx, jangx taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh maaih jangx taux Ziouv. Mv gaengh sienx Ziouv nyei maaih norm hnoi meih mbuo yaac daaih caux jienv yie mbuo sienx aqv. Ndau wuov duqv nqemh, yie mbuo yie ganh sienx daaih lauh haic loh, 16, 15 hnyangx hnangv sienx daaih, ih zanc yie duqv 70 hnyangx. Liuz daaih longx nyei, nyungc-nyungc longx nyei baengc naaic mbuo daaih maaih butv nyei lorqc. Wuon-baengc mbuo yaac maaih butv nyei, mbuo ganh nyei sin zaangc baengc yaac maaih butv nyei. Liuz daaih mbuo lorz ndie nyanc daaih ok nyei, longx nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz-doic caux jienv mangc oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun oc, bieqc taux siang-hnyangx yietc zungv sin zaangc wangc siangx, aengx mingh taux baengh orn nyei mingh taux dieh norm hnyangx oc. Laengz zingh camv. Yie bungx norm fim cuotv naaiv, yie guaih ziux naaiv ziux wuov ziux daaih bungx nziaauc oc. Mbuo guaih mangc oc, naaiv mv dauh janx naaiv ninh mborqv biouv hingh daaih, hoqc hingh daaih liuz duqv naaiv i buo hnoi mv bei, ninh gengx ga'lorqc. Yie guaih bungx cuotv hnangv oc naaiv. Naaiv nyei ong mbuo oc, yie Guei ziux jienv nyei o mbuo fangx bun mbuo mangc. Liuz naaiv deix fim yie atv jienv bungx bieqc gu'nyuoz bungx cuotv naaiv wuov, yie la'guaih ziux deix naaiv ziux deix wuov gapv daaih. Ninh mbuo mv benx mangc lorqc, la'guaih mangc hnangv lorqc. Ok, laengz zingh oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun oc, laengz zingh. Ih hnoi ninh mbuo zuqv jienv siang-lui siang-houx, dongh wuov mbuo mienh jiex hnyangx nyei siang-lui siang-houx, mbuo Iu-Mienh zuqv nyei lui-houx, zuqv jienv nzueic gauh lorqc, laengz zingh.